Et c'est parti pour le bateau pirate. Peter Pan, là-haut. C'est du papa là-bas. Coucou. Coucou. Maman, tu pues. Attends, je vais... Ah ben, elle va le voir. Attends, je vais le dire à ta mère. Et même ton papillon du poisson. Hein? Je t'aime, maman, je t'aime. Regarde Peter Pan là-bas. Hein? T'as dit quoi? Je t'aime. T'as dit tu peux, hein, trop tard. Regarde la tête. Trop tard, t'as dit tu peux. Maman, elle couche. Dylan! Dylan! Coucou! Ouais, ça roule quand là? Ouais. Hein? Eh, je suis pas attaché moi. Oh, ça a pas l'air de rouler, hein. Toi, t'es bloqué? Ah si, ça y est.